Siapa yang suka biskuit? Aku membeli banyak biskuit di toko. Aku penggemar biskuit. Kalau pergi ke suatu tempat, jangan lupa bawa biskuit. Biskuit, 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 biskuit. Makan biskuit sambil menonton film. Aku memasak biskuit di rumah. Aku pengen membeli biskuit tapi gak punya duit. Biskuit, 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 biskuit. Kalian suka biskuit? Sama aku juga suka biskuit. Biskuit, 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 biskuit. Biskuit adalah makanan paling enak. Biskuit, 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 biskuit. Ketika belajar, aku tidak lupa membawa biskuit, makanan favorit aku. Biskuit, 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 biskuit.